ibhaptizela kwamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele bazalwana umthole ngoma esitulweni awuhlala phansi naba uzivuvutha. Umoya oyingcwele uyamamkeliswa. If uzange umamkeliswe umoya oyingcwele uze kwi-altar kodwa izokwamkela umoya oyingcwele, iza ngaphambili uzokwamkela umoya oyingcwele. Come on somebody. Shalabahaya yendele bushati. Ngizoyithethela bazona 3 minutes. Uba zange ulithole ubhapatizo lukamoya oyingcwele, iza ngaphambili. Lift up your hands and close your eyes. Asivala amehlo bazalwane. Mabu ufuna ukuguquka kuleyo ndawo kuyo. Moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Uzobala ngifike ku5. Vala amehlo. Uzobala ngifike ku5. Vala amehlo.